Kastalatibyan! Get ita! Adto'y ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinasalukag, makagunod iti nasaya at apanagbiag. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Nay, Guryaw, nagmaya ti panagsikawil mo dito'y poon ti manggaa. Kastalatibiyag, ananang. Agsikawil mo datao sagpaminsan. Apay, awan ka di trabaho, takundi sikawil ka ditoy. Ay, awan nanang. Isong agsikawil aklatan. Ala, labsan ka ditoy, taumunagak dita balayaw. Inak alaan tay bigao a binulod idi ni Sianang. Ngamdi namat insubsublay. Woy nanang. Umunag kay latan. Nay, kasla kariring yu matyanang. Ay, wala nang. Kadnay, alas 11 iti aldaw. Panagluluton para iti pangaldaw. Katuan, agluto akon. Nanang, mabisina kon. Oray siyak, nanang. Mabisina kon. Ay, ina. Ngala, umay kayo ijibalay, apok. Ta ijay kayon amangan. Nanang, sumuro tak ijibalayo Tama nga la akon iti kanan mi kaniguryaw. Anya! Ala ka din, nanang. Tati ilutok ko maita, pangrabyan mintulangan. Anya! Ay, unay kat daytan. Nga lang nga rod, intayon ijay balay. Sige lakay, mangantan. Naimbag ata danat da nga inapoy kan si daon dananang. Kasta kanayunom ti dumawat kadakwada tap numairanog tamit. Isungarod na panak nagdawat iti taraon da. Una, kasta latibiyag, bakit? Gundawayan, kabayatan nga dagitad. Wingayam lakay. Nasabat mi ni Nana Dora itay. Kat na ko nana, amapan ka kano intun bigat iji balay da. Tada kano ipaaramid na kan kay kusina da. Manu kanong iti swil daw? Di namat imbaga. Damagam tulatan numapan ka. Rush ka di dayto nga ipalabayaw, Nana Sofia? Saan mo't kit di Umayon to nga rod alaan, kalpasan ti may sangal daw. Wan, balasan ko. Aguray ka. Nagadumot nga agpaiso ti lalabaam. Ay, Nana. Kurtina, ulos, kan up ti sopa dagita. Ipalaban ni Donya Bandida. Kabaalam amin dagita alabaan, kat nagadaw. Tulungan nakto ni Pedring Nana. Napan lang amin iji tsendaan, taison ti makitsenda. Aya? Imbag kayo paing agasawa, tanasalukag kayo, Pedra. Kastala ti biyag Nana. Amo yun, Nana. Kanayon ko malaglagip, tay na ko na idikanyak day di amak. Ako, Nana, tinasalukag, makagunod, itinasayaat, apanagbiag. Pudnumat. Iso aday ta ti kanayon may alaglagipon kanila kay ko. No pay awan tinatalgad apanggadan nila kay ko, ta iso ti katulungak dito'y laundry shop ko, Nana. Iti kasta, saan ako naman ang danpay? Ewan na balasan ka. Nagagat kayo, iso asigurado anasaya at ipanagbiagyaw. Ay, no kumata na sa lukag matda siya ng kangguryo. Oh, di mayat kumamat ipanagbiag da. Awan ka no pang gadanda, Nana. Di ko namkit di, Pedra. Talaga ang nagasawaan da asado. Mga pusa. Uro, naparte ka, Mike. Sino ka itayan, pare? Ay natilukot to yan. Kinusyak ni tatang mo. Salbag ka. Sige gayam, tatang. Kung ano, sino itayan? Ay, tatang. Ganda man ito yung kwartan. Igatan ko iti tinapay na gati anak ko. Anyati ko dam. Anak ko, dinanog na ka di, tatang. Kaya't mo pa itikog tar. Kaya't mo.
sana. Ala, agawid kan, lukaw. Tatang. Hey, una yan na dya pinutot ka. Ada igatang na itiarak nga inuman na. Nga magkidaw kanyak, iti igatang na iti tinapay ka daw nagitanak na. Ay, surun kon! Bakit? At damat basit ornong ta. Mabalintan ti manglukat iti sari-sari store. Ay, un alakay. Ang kasanuta ang magabunan day ta, kat adamat laundry shop ta. Mangala ka iti uray may sa atang danan ta iti binulan Sino ngay? Uray asino Basta jay mapagtalkan lakit day. Aguray ka. Ni nga ta siya nang, tawan mo't ti trabaho na. Kat isun Sige, takasaritak to ni siya nang inton bigat. Ay, nanadura. Mabalin ka din nga, ala, kung tinatda pa swil daw. Ay na, Goryo. Palpasumpay ti trabaho. Sakbay ga itod ko tinatda swildom. Adan advance mo alimagasaut. Sana bali, tatalaga mat ngay palpas ko na iti kontrata kada kayo, nana. Lababo lang mo. Ay, basta. Ipalpas mo pa. Sakbay nga itod ko tinatda iti kontratam. Yan nga kayo mutin na yan, di kayo makauawat. Di kayat ko ang mapasamak, Goryo. Palpasumpay ti trabaho. Sakbay nga itod ko ti kanayunan ti kwartam. Ngamen, no itod ko kan kaita. Ay, sigurado. In ka man aginuman. Kat di kan tumanad makatrabaho inton bigat. Ay, kung nasan man. Umayaklat tayo ton bigat nga oray adahang uber ko. Lababula ang aramidam. Nga maging kaita, di mo pa'y nalpas. Taon na umot ita ti agbartag. Iso sige, palpasampay ti trabaho. Sakbay nga itad ko ti kanayunan ti kwarta. Sikat ti makaamo dito'y laundry shop. Tasyak mo't iji store, siya nang. Wan Pedra, kat agyaman nak, ta inayaban nak, kastang danam iti binulan. Kastala ti biyag siya nang. Agtitinulong tayo nga agkakaaruba. Tamakitak mo't nga awan panggedam. Iso asikan ti inayaba. Wan Sige, isurukan ka dagiti rumbang nga aramidam. Sige nga Rod, ay di kagdanag. Nagagutak, Pedra. Anya? Saan kayo pa'y anangan sipod agsapa? Kat pangaldawan? Un apong, awan mo't makan iji balay mi. Ay, kat, anya ti ar-aramidan ni nanang mo. Tadi nagluto iti kaninyaw. Awan apong, napan nagtrabaho iji balay daan ti Pedra. Uray ko basta agluto iti kaninyaw, sakbay apumanaw. Ay, nala, umay kayo, tamangan kayo. Nay, apay ngay siya na. Kunak man no kinupin mong dagita na laban alupot na madamdig na. Tao may daalaan inton malam. Masadutak pa'y laang. Bayam dita, tako pinagto inton malam. Ay, saan ang mabalinti kasta Ala, kupinumon, tao may danto dagasan inton malam. Saan ang mabalin kanyak ti agsadot-sadot? Tanasaysaya at matlaang no aramida mon adagos ti trabahom tapno malpasen. Wan ka di, Pedra. Aramidag to inton madamdama. Malpas tulatang. Ay naguryaw, adda kalagayam diti balay yung agul-uldag. Tadi mo pa'y mailutuan dagiti anak mo iti kanenda. Kaririin ko garod nanang. Ay, Anyaya ti parikot. pinakan ko dagiti anak yaw. Taawan ka no kanenda dito'y balay yaw. No kasta nga rod, saan nyo napakpakanan dagiti anak may no mabisinda? Ta isupay apangungong tanyo kanyak. Anya? Pakanan nyo ida. Sa kalpasan na. Umay dakong tan dito eh. Ay, Kuryaw! Nasaya, tada ka. Nay, tada ka magayam dito balay da Kuryaw, balayan. Wan! Umay ko inong tanday to'y sadot nga anak mo. Di pa'y makaluto iti kanan dagiti putot na. Irresponsable nga ama. Takasanumot nga main, imalakan ka nga ama na. Ay. Di nakman iraman iti pungtot mo, balayan. Tasa nakakas ka ni Goryo asadaw. Tasyak, nagagutak. Ang jakman amaw. Nuapay asadot da ito'y aputot kaw.
Ay, Anya kay mutin tatang. Sumardeng kayo. Makarengreng kayo. ay, kasano asumaya ati biyag da, no nagpadaan damot nga agasawa sa daot. Ah, ha, ang mga no'y malamot kan kanisya na ang asa daw. Ay! Ah. Saan ka sa daot? Nagagetak. Ngamjak amo no apay asadot ni Sianang. Ay, sika, kuryaw. Tatang, intun bigat. Inkagara daw. Papayaban na kanila kay Bastian, ta sika kanaw, ti mga rado iti taltalon na. Pakpakawan. Di oray matayak iti bisain. Basta sa anak nga garadaw. Nagpudot. Ay, awan mo na talaga, kuryaw. Matay iti bisin ti pamilyam ta sadot kamay. Agsaluk ag kaguryaw, tapno ti biyag mau ag progreso. Ngaron na. Ah! Mangipabay ngayon, anak. Nay, apay ngay akanayon kamutan amala daw siya nang. Alas 10 iti agsapa. Sana balay, tanagadumot ti trabaho ditoy. Ay na siya nang, di nakpagbalinan abulsak. Gapo ta makitak ti garaw mo. Ad-adapay asyak ti gargaraw ditoy. Siyempre, nadagsan mo ti trabaho diti laundry shop mo kaut. Kanayonak mo ta mabannog. Nukas ta nga rod, itad kon ti sweldom iti makabulan. Ngam, ikisay ko tila daw mo. Nakalista ti oras ti sangpet mo tunggal aldaw. Ken, ikisay ko mat tinabalem asweldom. Ha? Diyak ka sa pulan, ti kasken kasadot, siya nang. Si ka lang nga rodon ti tinulungak, tapno adda kumamot panggadam. Malugyak ken ka. Iso sige, mabiit laang takwentaag, numano tinatda asweldom. Gumatangak man iti mantika ken asin, Pedra. Wan nana. Ay, wan gayam nana. Pasensya kayon Tainikat ko ni siya nang kas katulungak iti laundry shop ko. Tamalugi akmot iti husto, nana. Ngamen, free chow lang arudon, ngam ad-adumot ti inanana. Syaklat ta ti kadwan nga agtrab-trabaho. Kasta ka day. Iso nga intad kon tinatda sweldo na, ket jakon pinagsublipay. Mga yabak laangan kadag iti estudyante nga ag-part-time, nana. Ay, katuan Ay, una yun ni Sianang. Kasjay siguro ti kayat da abiyag, nana. Di da mo tagsalukag apara ko makadag iti anak da. Un nga rod ay, talaga nagasawaan da asadot. Pagsapit ng dilim, naghihintay pa rin sa iyong magang pagdating. Guryaw, agin inom ka balay. Kasta na tibya ka na lang. Rag-rag sa akin natin ba? Ay, mangtad kayo mangkinditi gatang may tipulutan na. Anya? Ala na, amok nga dakwar tayo ita. Awan kwarta! Nagimot kay mutan. Ay, unay kan amanugang aya. Agtrabaho ka, tapno ada igatang mo, itipulutan mo. Tatang, pautangan dakman iti sangaribaw. Amok anaawat yung tay kwartayo as senior citizen. Anya? Apay, pangusarami ti sangaribaw. Igatang ko iti kanan mi Ha! Nakita ka di kalman nga gininom iji store ni Iseng. Nga imbis kumaanapan ka nagtrabaho. Sirmunan dakmanan. Ha! Lukaw! Agnakam kan! Saan ka pautangan? Tautang kalimutan tumilaang. Namin ano nakasta. Amumat aday talag ti pangalalak iti pagbibiyag kaw. Tadya kon makatrabaho iti nadagsan. Gapo iti arthritis kaw. Ita utangan pa iti kwarta. Ala ka din tatang. Ay, agsalukan ka. Tapnusan nga agbisain ti pamilyam. Ken may sa, awan kwartak, tayong gulpek iti kasapulak, agraman maintenance kaw. Nagimot kay dinaya. Aha, sadot ka nga bain. Isungag bisin ti pamilyam. Awan maitulong ko ken ka. Awan maitulong ko kan ka, Sianang. Ninanang mo, tay mo tandak pay laang. Ay, uray anak ka, taagruam kan. Makatrabaho kayo nga agasawa no kayat yaw. Ngam sadot kayo umat ita. Di yu latultuladan da Pedra nga agasawa.
Nasalukag da, iso nasaya at ibiyag da. O, kita man, pa-extensyonan da kano ti balay da, iso da, tada kwartada. Gapo dayta iti kinasalukag da nga agasawa. Iso ada kayo nga agasawa, tuladen nyo da Pedra ken Pedreng. Agsalukag kayo. Husto tay nakuna ni Pedra kanyak. At inasalukag, makagunod iti nasayaat a panagbiag. Dayta kumati laglagipan nyo iti asawam. Nanang, maasi kayo kadagiti anak yo. Pedra, maasi ka kadagiti anak ko Tagsubli akas katulungam diti laundry shop mo. Ay, sorry, Syanang. Ngem adun ti tangtangdanak. Agsisinublat dagiti estudyante at tumulong kanyak iti laundry shop ko. Kasta ka day. Kan may sa, jak kaya tikasken ka. Sadot kamot. Agagagutakon, Pedra. Pasensya ka na talaga, Syanang. Ngem adaw dagiti estudyante at tangtangdanak. Imbag dagiti estudyante tanagaget da. Iso anay na yung naklatta titangdanda. Pedra, talaga ka di adin akon maawat ng trabaho diti laundry shop mo. Ay, sorry ka laangan, Syanang. Mangsapol ka laangan iti sabali apang gadam. Pedra. Ngem laglagi pem ti bagakken ka pagsasaaw. Tinasalukag, makagunod iti nasayaat a panagbiag. Dayta ti sangkaulit kanyak daydi amak, ket aging ga ita, jaklat ta malipatan. Pedra. I-share mo, dayta pagsasao ken nila kay mo, ket saan nyo aliplipatan. Ket no di kay paiturong iti dayta pagsasao, dagiti anak yaw ti kaasay a mabisinan. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinasalukag, makagunod iti nasaya at apanagbiag. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay as sagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.